rite cia thaa 3, na ngita na mbere na gutegera maoni jaku mwanya mwanya kumania na rwaria rwetu rwa ntuku ya narua, aria tukwirite maoni jaku ijariku iguru ria Gavana Kawira Mwangaza kwithirwa akiuga baria ni ariti ngugi ba kaunti na batigwita obicine batithirwa bakiriwa michara yao. Ngitegera kiri rutere rwa Facebook, uo ugwitwa Lodine Lingera, ariuga, "Ni kweli kabisa usipofanya kazi," na ambayo amesema, "Ni kweli kabisa, kama usipofanya kazi hamna mshahara, kama vile Biblia imesema, usipofanya kazi usile." Kwi ungi ukuuga, "Mutuma must be removed from the payroll. It has been long overdue." Uju ni Nicholas Mutwiri Mbobwa. Mwalimu Richard Kingwa ariuga, "The governor has no powers." Ungi nwe ariuga kiri SMSs, Isaia Kubwito ariuga county secretary atina inya ya kurungamia muchara jwa DG Mutuma niuntu bubu ni kinyume na sheria. Jau ni maoni jaku mwanya mwanya jaria withiritwe ugitutumira ugoro bwa ntuku ya narua, na kinya jangi tukethirwa tukithoma kiri nteto cietu iria ithingatirite. Ita na mbere na gukenera mibango yetu.